savelisa ngena necapha sangena sagulukudela wena wabona amaphoyisa ejaha abafana bamadayisi yithi laba ke sesifike qathathana enqa izivele yohlelo ekhaya jikelele igama lami nguNoxolo Mamtshalo komwali njengenjayelo ke mbukela ugcwele phama umgodla wethu sikuphathele ezemidlalo isimo sezulu zindaba hamba phambili njalo njalo wembukeli uyayazi le pain kodwa uyothi uvakashele umngane wakho othanda ukugeza vela beka amanzi uma esabila kamanzi akhona vela athi hayi ke mngane lawo kamanzi akho usungeza uzogeza lapho ke wena awuyimisele kwatshu ukuthi uhambe uyogeza njengenjalo ke mbukela ngihamba ngedwa ngihamba nokholosa kalobisi umadlongothi intokwazi yalapha kwaXhosa happy Monday ke sana happy 1.5 what's natural today uyandazi kaloku sana nibuyelembo umhle nawe kaloku thank you right happy Monday mbukeli Ekhaya jikelele lithile kwitsho lisitsho ke liyavakalisa into kubana ngenene sifike sagaleleka singumthombo ophala phambili inkqubo ndaba evelisa kaloku neqaqambisa ulwimi lwemveli Ekhaya jikelele apha ku DTT sifika ke mbukeli kuyo le Monday asifika sisonge izandla koko kuninzi esikuphathele kona uyoqonda ukhumbule kaloku into kubana ungaqhuma kubasiwe ngabaswa into ethi kuyaphekwa kungaphekwa into ethi kulanjiwe ulambile nje mbukeli wona mbuzo uzibuza wona kukuba yintoni esikuphekele yona namhlanje hayi kuninzi mbukeli ndixelela kaloku indaba eziqhubekayo apha ekhaya naphesheya kwamalwandle ezopolitiko ezemidlalo isimo sezulu ndibala ntoni na awukwazi uphoswa kaloku mbukeli uthi hey ndibone ekhaya kwathi che uzibani funeka uzibonele wakho ngosi kodwa ke eyona nto ebalulekileyo kukuba ungaziboneli wedwa koko ukrwecwe mani umeza uthi meza khawuvule mani ekhaya jikelele kuba ziyaqhuma inqawe emaxhekweni ndimla ke ukholosa kalubisi unonkanyezi uthi madlongothi mazipha mamshuku mamazondwa ngento zakhe amade ngawetyala masitsha iqhuma So remember now, you have Unit 4 running. I did say now it's running. By the end of October, you'll have Unit 1 and 3 running. Umphathiswa ojongene nombane kweli ugqirha Khosiyentsu Ramokgopa uthi ukusebenza kwakhona kwecandelo lesine kwiziko lombane lasekusile kuza kunceda ukunciphisa ucimicimi wombane kweli. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini uzovakashela umndeni wakwaButhelezi Olundi eyokhala ngemva kokutshalwa kaNdunankulu uMangosuthu Buthelezi ngomgqibelo ngokwesiko phela mbukeli lamaZulu ingonyama yiuhamba umncwabo from some Hallelujah linamandla kamali kaJesu sanibonani babukele emakhaya igama lami uSibubhana the gospel dude ngila ekhaya jikelele keep watching ekhaya jikelele siniphathele kumnandi umdlalo neindaba na yonke into oyithandayo God bless you Umphathiswa ojongene nombane kweli ugqirha Khosiyentsu Ramokgopa uthi ukusebenza kwakhona kwecandelo lesine kwiziko lombane lasekusile kuza kunceda ukunciphisa ucimicimi wombane kweli. Ramokgopa uthi phakathi kuSeptemba ukuyotsho ngoNovemba eli lingalindela ukongezwa kwamandla ombane kuvimba njengoko esebenza amaziko ombane liqela ekusile ethetha kwinkomfa kunye nonondaba malunga nezicwangciso zokulungisa ingxaki ezamandla kweli. Umphathiswa uthe nanjengoko eli belinezigaba okanye belinezigaba eziphezulu zocimicimi zifikelela kwisigaba sesithandathu ustage 6 kodwa ngoku uRamokgopa uthi sekukufuphi ngaphambili. Umphathiswa ojongene nombane kweli ugqirha Ramokgopa ugxininise ukuba ukumiliselwa kwesigaba sesithandathu socimicimi wombane ustage 6 bekunyanzelekile ukuze iEskom ikwazi ukulungisa iziseko. Le nkampani iphehla umbane kweli ikwathe ukunyuswa kwesigaba socimicimi kongezwe nakukushokoxeka kwediesel nto leyo ichaphazela ukusebenza kweziphehli zombane. Umphathiswa uthi iziko lombane ikusile liza kudlala indima enkulu ekunciphiseni ucimicimi nanjengoko eza kusebenza amacandelo aliqela eliziko ukuqala kule imiyo uyokutsho ngoNovemba. So remember now, you have Unit 4 running. I did say now it's running. By the end of October, you'll have Unit 1 and 3 running. So the accumulation of these 3 units is 2,400 megawatts.
I-Eskom iphawule ukuba kubekelwe bucala imali efikelela kwi-11 billion rand ukulungisa amaziko ayo. OkaRamokgopa uthi kubalulekile ukulungiswa rhoqo kwala maziko ukuthintela ukonakala kweziseko zombane. We are looking at various financing options to allow us an opportunity to expand the grid, strengthen the grid at the rate that will make it possible for us to accommodate new generating capacity, especially the ones that are coming from renewable energy sources. Ugqirha Josienzo Ramokgopa uthi kudingeka imali engange 210 billion rand ukuze kongezwe amandla ombane kuvimba. I-Eskom ithi uqala emva kwemini namhlanje ngentsimbi yesine uyokutsho ngomso ngentsimbi yesine emini eli liza kuba kwisigaba sesibini socimicimi ze emva koko kuqalise isigaba sesine socimicimi ombane de ibe ngolwesibini kule veki. Ingaphezu kwama-50 imjondolo eshe yanqonqa eBeacon Bay esifundazweni Eastern Cape. Iningi labantu liselele imtshingi bethwa ngubani njengoba bengenayo njeke indawo yokufihla ikhanda. Iinsapho ezingamaxhoba omlilo nompumelelo zizama ukumilisela izindlu zazo. Kulenhlekele ababahlali baphulukene neempahla zabo kwakunye nezixhobo zabantwana zokufunda. Bathi urhulumente akayinanzanga imeko yabo. Basimoshakalelwe sonke ngabahlali impahla khonto yonke into asinanto at all akho kwanto esinayo asinakutya asinantoni asinayo kwa material leyo kwakha simoshakalelwe gqithi buhlungu kakhulu ndonzakele kakhulu because umntana mgoka akanancwadi and ubhala itest so incwadi zakhe zitshele phaya zonke akanazitextbook akanazihlangu zesikolo akho kwanto yonke into yakhe itshele phaya zonke impahla zethu zitshele phaya. Masipala iBuffalo City uthi eyona ngxaki inkulu kule ngingqi ukutsala umbane ngondlela mnyama. Enye ingxaki ezibangela into yokubana kwehlele intlekele into yokubana imimoya ebibhudla ngamandla iye yenza umonakalo kodwa ke lo monakalo wenziwa into yokubana abantu bakuthi belangingqi baye bakonekte kumbane ngokungekho semthethweni nto leyo ebangela into yokubana kutshe. Ewe ke siyayazi ukubana loo nto leyo yinto eyinhlungu kuba kaloku abantu bayawufuna umbane kodwa ke ingingqi lena ayiwenzelanga loo nto leyo. Yonke ke sifuna umhlaba kwenzela abantu sibakhele kwenzela bana sikwazi ukuyilungisa lento ingabe into isehlela apha eBuffalo City mihla nezolo. Ukanti amapolisa ephondweni athi abantu abalishumi baphulukene nobomi babo eqonce naseGqeberha ngenxa yemililo. It is suspected that the cause may have been as a result of illegal electricity connection. However, the exact cause will be determined by the fire department. In both cases, inquest dockets have been opened for investigation. Amapolisa asungula uphando ngezehlo zomlilo kweliphondo. Lingusidima Mfiku kwiindaba ze-SABC eBeacon Bay eMpuma Koloni. Ingonyama yesizwe samaZulu misuzulukazi elithini namhlanje uzovakashela kwaPhindangene Olundi eyokhalisa phela umndeni womntwana kwaPhindangene kwazise ubengayithamele inkonzo yomncwabo wembabazane. Ngokwesiko lesizulu ingonyama yesizwe samaZulu ayiyethamela inkonzo yomncwabo ngoba ingonyama akumelena kancane ukuthi sibekelwe yifu elimnyama eleyamaniswa nenkonzo yomncwabo. Umntwana wakwaPhindangene utshalwe ngempela sonto enkonzweni ebithanyelwe yicukuthwane eyifaka phakathi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa owayengumengameli wezwe uJacob Zuma, uThabo Mbeki kanye noKgalema Motlanthe. Lapha ke ohlelweni imbukeli sokhuluma nokhulumela indlunkulu kaZulu umntwana wasonkweni uAfrika Zulu. Ooceba basetyhini kwiphondo lasentshona koloni baphakamise izikhalazo ngomsebenzi omninzi nokhokhelela kuxinzelelo lwengqondo. Umbutho wamasipala kweli ububambe imbizo yekomishoni yabasetyhini ngaphantsi komxholo othi ukhawulezisa umakulinganwe kwakunye nophuhliso lwezakhono. Ooceba abamele oomasipala nesigqeba sezithethi baye badibanisa intloko bexoxa ngemicimbi ejamelene namanina. And I feel that if we as females in council struggle so much with our mental and emotional well-being, what example are we for the community members and for the ladies that are sitting in situations that are dire? Leli khohle imemelele ukuba bangene kwizikhundla zolawulo abantu abangoomama. Abakwazi ukuthatha unxaxheba kwezorhwebo, abakwazi ukuthatha inxaxheba nakweziba bathathe indawo ezibalulekileyo ezikhundleni whether zezokupolitika okanye kuselurhulumenteni kunye nakumacandelo abucala. Siyabona uba ii-CEOs zibangabantu abangotata azibi ngabantu abangomama.
Imeko yokuhlukumezeka empilweni nasengqondweni iye yaxoxwa. Xa unguceba ungumuntu ongumama apho ufumaniseke uba ujongwe apha yi-community into yoba uzawubanceda kwiinto zonke, not only kwiinkonzo zikamasipala kodwa nalo yena uzawube mhlawumbi engenakutya okanye lo yena mhlawumbi egulelwa ufumaniseke uba ingumthwalo kuwe. So ibenza loo nto leyo bafumaniseke into yoba lo mthwalo unzima babe nabo befuna uncedo. Iphondo laseNtshona Koloni lithi lenza inguqu ekulweni nemiba yokuhlukunyezwa kwabantu ngokwesini emva kokumilisela icandelo elilandela izenzo zokuhlukunyezwa nokuvulwa kwezindlu zokhuselo ezintandathu ezamiliselwa ngurhulumente kazwelonke. At the moment, today we have women in the room because it is about women, but if we want to achieve gender equity, then we need to have conversations with boys and men. Leli khutla ibongoze abahlali ukuba bafune uncedo xa bebona bebethakala ngokwasempilweni nangasengqondweni. Thule Joka, kwindaba ze-SABC eKapa. Usashaqekile umndeni wosana olwebiwa esibhedlela iRobert Mangaliso Sobukwe. Lolu sana lugcine litholakele emva kweinsuku linyamalele. Usana belunensuku nje ezinhlanu ngethuba lubiwa kwisibhedlele iRobert Mangaliso Sobukwe. Esisehlo sishiye unina womntwana kunye nosapho luxhelekile emphefumlweni. Nangona umntwana ebuyele ezandleni zonina, usapho luthi umama walomntwana akakaxole emphefumlweni. The mother of the baby, mentally wise, is not really in a good state because this thing was happening just few days ago. Usapho lutyhola isebe lezempilo eMntla Koloni ngongafuni ukuthatha uxanduva. We are not happy at all, but it's not about the hospital anymore. It's about the health administration and the MEC there. We want that MEC to be accountable. He never even bothered to give us a courtesy call when he heard this story. Ukanti isebe lezempilo kweli phondo limile kwelokuba esisehlo singaphaya kwamandla esebe. There's a persistent movement of mothers who are breastfeeding the children because these children are kept within the ICU section. When that incident happened, it is the same normal process of mother moving in and out. In this case, this baby was discharged. So the mother, after breastfeeding the child, left, which is nothing wrong what she did, left the child in the custody of the unit. Isebe lithi kuthathwe amanyathelo okuthintela izehlo ezikumila kunje. Abahlali baseMpuma Koloni baye balumkiswa ngokuya kumalwandle nokuba ke akavalwanga okukulandela umsingo omkhulu kunxweme lePhonto. Abaqhubi ke bemoto nabo baye balumkiswa ukuba baqaphele nanjengoko zichaphazelekile indlela ezithile. Ikhempi yaseWillow eGqeberha oko ibivaliwe kubahlali ngenxa yemisinga emandla ethe yatshabalalisa amakhaya necaravan. Ebenkonzo yemo zezulu bathi kunemimoya okanye ye-gale force nemisinga ye-spring eyenzeka ngexesha elinye. Kusenjalo liyaqhuba iphulo lokucoca kwimimandla eziguhle unxweme eNtshona Koloni apho amazwe alatyuze ngogqithisileyo aphumelela ngaphandle kolwandle adala umonakala kwimpahla nezakhiwo. Chaphazeleke intlaningi yamashishini eCalc Bay eKapa ukanti kubhubhe ixhegwazana neminyaka eyi-93 eWilderness Cebu kuhle eGeorge. Inkonzo yemozulu kweli ikhuphe isilumkiso kubahlali KwaZulu Natal ukuba bangasondeli kwindawo ezingalukunxweme. Indawo yokutya iBrasbel neCalc Bay Theatre zezinye zendawo ezinhlithwele uchungechunge lwamanzi amakhulu ahamba ngezantya eshiya monakalo kwiifestile amaphahla nempahla. We experienced the first freak wave of the set and it caught everybody by surprise. It's pretty much washed out all of our screens. Grabbed everything we could, everything electrical, everything expensive, grabbed it, got it out of here as quick as possible. The majority of the damage is on the windows. Our furniture's very, very wet.
ukanti lamaza amakhulu anhlithe nomkhwezo onxweme lweGarden Road iHeralds Bay yeyona ithwaxeke kanopom abahlali bashiyeke bethe xhungu ngumothuko bakhutshwa kwindawo zabo. A massive wave just came past, picked up the big container, moved it around like a dinky toy, smashed it into my car, and then we knew all hell is going to break loose here in Heralds Bay, which then it did. Abasemagunyeni basabele ngokukhawuleza. And then we start to evacuate the people. That was the cars first, to evacuate the cars and stuff. And I sent from our senior management also to Victoria Bay and the Tauro Mouth. So we had at Linkies we had a problem there. That a big wave came in and washed it. Umonakalo oshwe ngumsinga walamaza ubalelwa kwizigidi zerandi. Ziboniwe iziganeko zesisithwakumbe nasePlattenberg Bay, Mossel Bay naseStill Bay. Ilwandle zivaliwe. Siphinda sikwamukele embukeli ekhaya Jikelele sibonga khona ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi kumele kuthelelwane amanzi phakathi kweqembu elibusayo iAfrican National Congress kanye neqembu iNkatha Freedom Party. Umengameli wezwe ukusho lokhu ngesikhathi kutshalwa umntwana wakwaphindangene uMangosuthu Buthelezi olunde enyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal. Ingabe ngempela kwabangwani yini le yaqhathi ANC kanye neIFP? Ingabe likhona yini iqhaza wakufanele libanjwe umntwana wakwaphindangene ekutheni ke lamaqembu athelelana amanzi ukuthola kabanzi ke ngalokho ukuxhumana nongoti wezokubuswa kwezwe uSolazi uNtsikelelo Breakfast. Solazi breakfast asikubingelele sikwamukele ohlelweni. Izibusele kweMSSazi. Sicela nje ukusilandise Solwazi ukuthi ingabe ngempela kwabangwani yini le engaka eyaqhatha iANC kanye neIFP? Sasazi uzama zoba umfanekiso ngqondweni for ababukeli ndingathi uba ngaba ngo-1975 yakhumbula bangaba iANC mosingo 69 I think yaye yabhenishwa. Then ngo-75 inkokheli umntwana uphindangene uShenge wasekela umbutho okuthiwa yiNkatha, which is a cultural movement. Ngeli xesha eyisekela le organization yafumana intsikelelo from iANC because yayizawuba yi-front of iANC. Why iANC yona underground? But i-differences okanye ungavisisani into eyenzeka ngo-79 apho kwakukho i-meeting eLondon phakathi kotatu Oliver Tambo kunye neenkokheli ze-IFP. So I think zi-two issues in the main abangazange bavumelane ngazo. Eyokuqala umba we-sanctions obangaba makubekho ucinezelo wecala lomnotho. I-IFP, sorry, not i-IFP, because then yayinkatha. Inkatha zange ivume kuloo nto leyo. And then ewesibini umba makuthatha izixhobo kuyoliwa, which is i-armed struggle. Naleyo into zange i-IFP iyi-support. So, and then nge-80s ke sibona into bangaba utata umntwana uphindangene akasayi phana eLondon uyofumana ke ngoku ingcebiso malunga nemiba yezopolitiko. So udushe liqale abo, but interestingly I think pha ngo-82-83 sibone ukusekelwa kwe-UDF which is ke front ye-ANC. So ingathi yona ke ngoku yayiyo enza i-underground okanye i-internal work. So I think yi-source of inansika ungavisa. But pha early 90s uTata Mandela ephuma etrongweni ngo-1990 sabona ke ngoku udushe kwakhona kwindawo kuhlala kuzo ema hostele, but oludushe la move to Johannesburg. So kulapho kwesibona udushe, but utata uphindangene umntwana
ebene a relationship strong kunye notata uMandela, and I think bakwazile ke ngoba ngaba nokudushe baliphelise. And then the question is ke ngoku ingaba le generation ikhoyo ngoku ye-ANC ne-IFP izakwazi na ukubuilda upon lento umntwana ayenzileyo yoqobo. Wazi wayichaza kahle Dr Breakfast. Ingabe ke likhona yini ke iqhaza okwakumele ukuthi libanjwe mhlawumbe umntwana akaphinda angene ekutheni phela lamaqembu athelelana amanzi? I think anifuni uba ngathi ngithathe icala because umntwana unecala elilungileyo aphinda belingelinye icala, but I think uhlonipha nje even ifamily yakhe because of esanoshiya. Ndingathi mina uba ngaba zikhona izinto wazenza umntwana ezinhle. I mean lanto wayenzayo uba ngaba aparticipate kunyulo la ngo-1994 isymbolic, ibalekile, inentsingiselo, because without i-participation of i-IFP phakola nyulo kuzaba kho ingxaki. So umntwana unalo icala loba ngumuntu ofuna ukwenza uxolo. Uzamile, but I think ifear kamntwana into yoba ngaba i-ANC yayifuna udominator i-political space, ingafuni ubanika bona i-space as i-IFP uba ngaba maba maneuver kanye maba mabene footprint internally. So kwakukhona nezo into bangaboni ngeliso eli-1. Manje ke njengoba nje ke sikhothemeke imbabazane, ingaba ngakanani amathuba Dr Breakfast ukuthi ke lamaqembu abuyisane? I think mina ibalekile lento lethilwa nguPresident Ramaphosa. Of course there's a difference between into ithetha in theory nento yenza in practice, because we cannot afford as isizwe ubuyela back kwezantsuku ze violence kanye ze nansika nto bangaba ungavisiswano on the basis of indawo ehlala kuyo, on the basis of culture, on the basis because abanye bethu sichata abantu basuka kwezinye indawo nabo bayasichata. So if ngoba khona into leyo izawuthi ukuthini ukuthi to abantwana bethu, to ifamily zethu. So it's very important bangaba as political parties isebenzisane so that bangaba kwilizwe lethu kube kuqolo sikwazi uhlala sinoqolo, because singangathethi ulwimi olinye kanye so indawo eyi-1 but singabantu sonke balapha eMzantsi Afrika. So into ebalekileyo le, I think kufuneka isebenzisane zibeke i-interest zelizwe phambili, not i-interest zabo as iziqu. Dr Breakfast, ngiyakuzwa usho ukuthi ubeqinisile umengameli mengabe esho lokho ukuthi kumele kubuyiswane, kodwa ngokubona kwakho kubona ukuthi umengameli asho kanjalo ngabe yinto vele abeyiqinisile ayiminayo ayisho njengoba eyisho ngempela, noma nje awu into abeyisho njengoba nakuphelethula inkulumo? Ya ngomnye umbuzo obalekileyo lombuzo ubuza kum. Enye into maybe ebangela uba makathetha lethethayo is that i-ANC nakuphulukana nolawulo e-KZN. Why ndisitsho? Because khange yenze kakuhle kunyulo lomasipalati ngo-2021 and inakho ukuluza ipower. So meaning that yafuneka isebenzisana yona IFP, and the IFP yenza kahle, but the question is because zombini is net threats, but it threat in fact both of them it threats zazo suka within as the organizations asuke outside. It threat ANC suka within, bakuvana within kukho zawuthi ke zi-remnances of radical economic transformation nale camp kaMnumzana Ramaphosa. In the same way kwi-IFP, the question is ingaba nje umntwana ophinda ngene eswelekile nje utata uHlamisa uzawufumana inkxaso nenhlonipho kumanye abantu abazi-comrades zakhe na, because bakhona abantu bebene issues naye bebengamthathi as if uyi-fully fledged president. So ya ngenye into le and ingaba ezo threats azubangela bangaba ezi political parties sebenzisane na.
Manje Dr Breakfast ke mangathiwa ngempela cha lento iyaqhubekela phambili abaholi balamaqembu omabili bakubona ukubaluleka kokubuyisana. Yiziphi inyathelo okungamela ukuthi bayithathe ukuze lamaqembu abuyisane? I think yokuqala baba benengqoqo babe ne memorandum of understanding basayine into it will have to be binding and then yeah babazame you know if you remember 1994 IFP yawina KZN Tato Frank Mdlalose ay premier party ANC yawina nationally and then established what is known as i-government of national unity. Utata uShenge waye minister, I think I minister of home affairs. I think I model right there. Nexesha la katata uMbeki. So I think iland because neyenza bangaba udlame luthomalale sikwazi unantsika usebenzisana. Sibonge kakhulu ke Dr Breakfast ngesikhathi sakho namhlanje kuseni sikufisele nosuku oluhle. Enkosi kumzazi. Lo ke bukeli bekusolwazi untsikelelo Breakfast ebesixoxa naye ngokuthelelana amanzi phakathi kwe-African National Congress kanye ke ne-Inkatha Freedom Party. Okwamanje ke imbukela sinje qu 8 lo mangabe sibuya sizobuya ke sesiniphathele neindaba zezemidlalo. Kanti ke iphondo laseMpuma Koloni libhengeze amaqantswa abayi-81 nabagaqele amawonga kumnyhadalo abagqwesileyo noza kubanjelwa eMonti ngomhla wama-22 kule imiyo. Intshatsheli yehlabathi kudidi lwempukane i-flyweight ngolwasemzini uSivenathi Nontshinga uza kufumana iwonga elikhethekileyo kumphathiswa wezemidlalo, inkcubeko namasiko unkosikazi Nonceba Kontsiwe. Kwakhona iphondo lamaqhawe kumanqindi umbhoxo neqakamba liza kuwonga abadlali abangompondo zihlanjiwe kumawonga akhethekileyo alonyaka. Lamawonga aqaqambisa uphuhliso lwezemidlalo kumacandelo ngaphezu kwama-20. Phakathi kwe-nominations eziphumileyo nezi-22 categories kukho icategory ebizwa MEC's special categories apho siye u-MEC wabona kufanelekile ukuba uSivenathi the special one Nontshinga makabe yinxalenye. Imanyano yezemidlalo eMpuma Koloni lamkela ngezandla ezishushu eliphulo kwaye ikhuthaza amaqela ezemidlalo azibhalise kwimibutho yasephondweni. Siyayivuyela into yoba isebe limane libaqaphela abantu abanenxaxheba bayidlalileyo ukuphakamisa iflag yephondo lethu noMzantsi Afrika kuphela kuba basiphathele udumo kwimidlalo. Umdlali weqakamba kwabasetyhini woMzantsi Afrika uMarizane Cup injuze uLuxolo Adams kunye noYako Smith baza kukhuphisana kwiwonga lonyaka. Iphondo lithi lifihle intonga emgqubeni neza kuthiwa paha ngowama-22 kweyoMsintsi uSeptemba ngolwamarhanuka. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo-ndaba iqaqambisa ulwimi lwemveli uDTT. Ucothe ngokusesikweni ke uadvocate Busisiwe Mkhwebane emva kokuba uninzi lwamalungu epalamente kwindlu yowiso-mthetho luvotele ukuxhasa ukugxothwa kwakhe. Uphando lwecandelo le-194 lufumanise ukuba uMkhwebane akawazi umsebenzi wakhe, unetyala lokuziphatha kakubi kwaye akakulungelanga ukuba seofisini. Emva kokubekwa ityala ngumongameli uCyril Ramaphosa uye wamgxotha uMkhwebane njengomkhuseli woluntu. Ukushuka oqakele nyewe sizawuthetha nomhlalutyi wezomthetho uMelusi Xulu osuka pha eDonda Attorneys. Mnumzana uMelusi, masikubulise sikwamkele kwinkqubo yethu ekhaya jikelele ngalentsasa. Sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngibingelele kuwe sisikholosa, ngibingelele kubalaleli kubabukeli emakhaya. Sorry, sibambe ngazo zozibini, ngabalaleli ngababukeli.
Ngumgubo wengxowenye. Ukususwa kukaMkhwebane njengomkhuseli woluntu kuyishiya iphi iofisi yomkhuseli woluntu njengo-Chapter 9 institution? Ingaba mhlambe oku kuyayomeleza okanye kuyenza buthathaka nale ofisi? Kuzowenzeka ntoni ngomkhwebane? Okubalulekile ukuthi umsebenzi uyaqhubeka. Njengoba sazi ukuthi bese kuvotelwa noma sekukhetha ngokabusha umvikeli mphakathi ozongena usazovotelwa noma usazogcizelela ukukhethwa kwakhe uadvocate Jikelele. So umsebenzi uyaqhubeka. Mhlambe ke into esingayibuka indlela axoshwe ngayo noma indlela axoshwe ngayo ukuthi bekukahle mhlambe ngempela bengakwazi umsebenzi noma khona ukuhlanga kwezanga njengoba kushiwo ku section 195 we-constitution noma kuxoxa umuntu ku-Chapter 9 institution. Kodwa umsebenzi uyaqhubeka. Ilento ebalekile ngenhlangano ukuthi noma ngabe ukhona umuntu obephethe useshintshiwe kodwa inhlangano kumele iqhubeke. Kodwa inhlangano enjenge public protector noma isikhundla njengaso isikhundla esishisa kakhulu ngoba sinepolitiki phakathi ugcina ungazi ukuthi uzovela umphakathi noma uzovela abantu abathile. Kodwa konke lokho kuyodaka esisiqhubeka ne-Chapter 9 institution. Kodwa ngizama ukugcizelela ukuthi umsebenzi usazoqhubeka. Njengoba usisho into kubana owona mbuzo omkhulu kukuba indlela asuswe ngayo ingaba ibifanelekile kusini na, kuba naye kaloku uMkhwebane akaxolanga njengokuba esithi ukususwa kwakhe akufanelekanga. Ucinga uba mhlawumbe umongameli uphathe kakuhle umcimbi kaMkhwebane xa emnqumamisa? Kwaye ke siyaqonda into kubana ingxoxo zaqala ngoJulayi kanyaka ka-2022 kwaye zaza kuqunjelwa ngoSeptemba kwakunyaka ophelileyo, kodwa zange kwenzeke njalo ngenxa ke mhlawumbe yezicelo ezininzi zokuhlehliswa. Yintoni enye ekhokhelele kubeni usection 14 andiswe ixesha elide elingaka? Kuba ndiye ndathi xa ndithi tshena pha kumakhasi onxibelelwano bayabuza abantu into kubana kutheni kuye kwathatha ixesha elingaka, kuba kaloku sijonga neendleko ezithe zachithwa ekubeni mhlawumbe kuqukunjelwe elityala. Okay, beku hearing ebinezinto eziningi le sisikholosa. Okodwa nje engacacisa ukuthi uma ubheka lapha bekhona isikhathi la uadvocate abefuna khona ukuthi athole ummeli. Uma efuna ummeli kwaba into enkulu kwaze waphoqa ukuthi aye e-Constitutional Court ngoFebruary 2022. Ayosho ukuthi nami noma ngiyo-advocate ngiyadinga ukuthi ngibe nommeli wami ukhelwa angikwazi ukuyimela. Ukhumbule ukuthi ngikathi-ke leyo cala lalihanjiswe i-DA akulungile ufuna ummeli, kodwa wena kwawena u-advocate uthi uyimele. Leyo nto i-Constitutional Court yathi-ke cha hayi ngeke kwazi ukuthi aqhubeke enganayo ummeli. I-public protector ayikhipha imali ngicabanga kwagcina i-budget ayiko 4.5 million. That ayikhipha imali ukuze akwazi ukumela. Okunye ke lokho, okunye sikhumbula ukuthi ukwa-applyela into okuthiwa i-recusal. Uma u-apply i-recusal lapha sesikholoso sokuthi lo muntu ozoba u-chairperson noma lo muntu ozoba umantshi noma umuntu ozoba ujaji, angiboni ukuthi uzokwazi ukuthi abe umuntu ozoba nofefe noma ozokhipha isinqumo esinobulungiswa ngoba sinenkinga naye sinongashayisani naye. Useyenze yaze ababili le-recusal kubaba uJantshi. Okwesibili la ayethi khona uJomas Peterson noma Jodina ngicabanga ngitsho kahle igama naye uJantshi banemali bese maybe laba babili noJantshi uJomas Peterson wayibulala washona. Ngizama ukuchaza ukuthi ziningi ingxabano ezinye bezikhona eziseceleni bese singaqeda. Kulokhu nje okugcina ke i-hearing ize yaphela enganayo ummeli. Okuchaza ukuthi bekuthiwa abayigoqanga i-hearing awubuyoshaya nesitiye ingaqediwe ngoba noma ngabe kuthiwa ke isikhathi silokhu sihlehla bekubale ukuthi uMkhwebane athola ummeli. Kodwa ke iphala i-inquiry ibona ukuthi hayi noma engekho ummeli wakho asiyiqedi i-hearing. Uzobonakala ukuthi mayisiphikisa leso sinqumo uMkhwebane uzosiphikisa ngokuthi ke benganayo ummeli.
inkantolo ezosho ukuthi ube uqinisile noma akaqinisanga. Ingumnqo into okubana i-hearing ide yaphela engenayo ummeli. Kokoluvo lwakho wena mnumzana ummeli usucinga ukuba mhlambe ungenelela kwemibutho yezopolitiko kwi-office yomkhuselo woluntu kuyibeka phi le office? I-office akufanele ngesilungu bathi kumele libe independent, kube i-office eliyimele. Kodwa uyabona ukuthi ukungenelela kwezombutho noma ungekho kwezepolitiki akugwemeli, yabo. Iyasetshenziswa for lokho, kodwa futhi nabo abantu abaphethe kumele beyibheke indlela abayiphatha ngayo, ngoba nayo into ebalekile lesikholosa ngale office lizobheka ukuthi abantu abaphethe bayiphethe ngendlela e-right yini, amandla abaphethe bayakwazi ukuthi njengabaholi beyiphathe ngendlela e-right. Uma bengayiphethe kahle then yangenelela ulokhuzana u-public protect. Kodwa inkinga ilapha uzothi wenza umsebenzi wakho ngo-public protect bese uthinta abantu abathile bese wena njengo-public protect uyithola usengcupheni. Kuye kwaba khona ke nengxoxo malunga nokuba lo kaMkhwebane uza kuyifumana kusini na inhlawulo yakhe yomhlola phansi okanye ke i-benefits njengokuba ephumile ngoku agxothiwe ngumongameli ngokusesikweni. Ingaba uMkhwebane angaphulukana mhlambe nezigidi zengxowa yakhe yomhlola phansi okanye mhlambe singakhe siphinde sijonge kwiindleko zomthetho ezithe zenziwa ngexesha lophando kuba uba siyaphawula kakuhle ungenile apha kwaye kudala singathi into kubana egqushalaza nalomba for almost 4 years. Kwaye ke there's been a public outcry naseparlamente isithi into kubana inkcitho yemali ithe kratya pha ku-160 million. So ngaba mhlambe oko mhlambe kuzawujongwa ukuthi hayi noko elityala okanye oluphando liye lachitha imali engaka mhlambe ke i-benefits zizawumanjani? uMkhwebane njengomuntu obephethe une-right unelungelo ukuthi njengomuntu obesebenza ufuna ucacisa ukusebenza une-right ukuthi ayithole i-pension yakhe. Kodwa ngenxa ye-opposition ekhona kwindlela mhlawumbe abazothi ubesebenza ngayo ngibona ngathi uzoba nengqinamba, ngibona ngathi ipi yakhe ayikazukuphela manje kusayiwa kude. Mhlambe-ke obani bengasebenzisa kona okwama-cost omthetho noma ama-legal cost. Kodwa okubalekile ukuthi uma enkantolo ubenaso isikhwama sa-public protector nawa-state attorney sokuthi simvikelele kulokho njengomuntu obesesikhundleni, lokho bekuyilungelo lakho. Kodwa-ke kungenzeka bethi hayi ngcono idle ephaketheni lakhe abamphikisayo. Engizama ukucacisa ukuthi ngibona sengathi indaba ye-pension fund yakhe nayo isazobangwa ngathi u-10 million mangaphosisa igidi eziyishumi. Ngathi bazokuphikisa nakho lokho. Kodwa-ke ake sibone ukuthi kuzokwenzakala kanjani ngoba kuningi ukuphikisana sazoba khona uma eyithatha i-commission eyise kwi-judicial review noma eyise enkantolo ukuthi isinqumo sakhe. Ngathi kuningi ama-opposition abamphikisayo abazofaka njengakho lokho kushoyo ukuthi uzothi uthi uyaphikisa mhlawumbe bephinde bethi hayi nemali ayifunayo akumele ayithole. Ake izothi kuphela unyaka nje bese kucacile indaba yezimpi ezikhona ngoba kuyabonakala ukuthi unezitho ezikhona engamfuni ukuthi aphumelele noma yini. Usathetha ngokuba kukhona mhlambe izitha ezingabe zikhona siyaphawula kaloku into yokubana uadvocate Mkhwebane naye wathatha intambo ngakuye uadvocate Thuli Madonsela and naye kaloku singathi into yokubana wa receive a lot of criticism. Abantu abaninzi besisho into yokubana incompetent ufana naye lo okhutshiweyo. Igama ke lika advocate Kholeka Gcaleka liye laphakanyiswa zikomiti zaseparlamente kuba abe ngumkhuseli woluntu olandelayo. Ngokubona kwakhe ucinga ba oku ingaba mhlambe ingaba linyathelo elilungileyo eli kuba ke abaninzi bebemncoma ngesimilo sakhe besithi into yokubana bachekile i-background yakhe ngokuba mhlambe angawuthatha lo msebenzi bencoma kakhulu. Ungathi mhlambe esingaba sisigqibo esilungileyo? Into ebalekile ngoba yebo unama qualifications usebenzile futhi kwabathuthisi umuntu impela oqualifyayo konke. Kodwa ingathi into ezoba inkinga indaba yephalaphala.
indaba yephalaphala report abanye abathulisekile ngendlela ayenze ngayo kodwa kushuthi abantu abamfunayo bona banamandla kakhulu ngoba iphalaphala thina amasibuka sibona sengathi ukhona la okunama answer angaphendulekile kahle khona kodwa ke ngicabanga ukuthi uma kuqhubekwa kuzocaca ukuthi indaba ephalaphala wayenza kahle noma akayenzanga ngoba khona abazoyiphikisa yani ngathi yona into eyinkinga ngoba kuba sengathi ake ngicacise lokho kuba sengathi uma evikela umongameli uzokwazi ukuthola isikhundla yayibona into ngisho so ngicathi inkinga ilapho ngendaba yakhe kodwa ngalowa lokho okunye kuyaqualify. Make sibuyele nje umva ke sijonge ixesha lakhe kaloku uMkhwebane njengoko esebenzela indlu yowisomthetho indlu esingathi into kubana ibaluleke kakhulu kuba iyaseva njengabanini baseMzantsi Afrika le minyaka mhlambe singathi uye wayiseva njengo public protector ungathetha uthini ngomsebenzi wakhe ngexesha esesofisini siyeke ke mhlambe ingqiba kaxaka ezixaka umxhaka ezithe zabe kanti zikhokhelela kwesisigqibo esenziweyo xa unothi mhlambe urate umsebenzi wakhe eseofisini ungathini? Makhona ngama clean audit reports ngicabanga kuthiwa ube nama clean audit reports awu3 into ebengajwayelekanga public report kuma investigations akhe wenza awu58,000 namanikiniki aphikisiwe kuthiwa awu8 iwona la mfaka enkingeni ukuphikisa kweinqumo noma kwe-investigation yinto eyenza ngisho kumajaji amakhulu kuthiwa hayi icase yakho decide wrong siyayiphikisa into ishilo ungabe iphilela umuntu ndakuphikisa kumele ayithole so yona kumfaka enkingeni manje umbuzo uthi ke uma kuwukuthi udecide noma wenza isinqumo engenziwa noma ubani umsebenzini wakho kodwa yikona ke ngicathi umfake emanzini ashisayo ukuthi hayi kuloko kudecidile ngendlela wrong zu8 inqumo ebeyiphikisiwe engakusho ukuthi vele uma uzo-investigate ku-public protector investigate abantu abapowerful uzoba senkingeni ngoba uzosusa abantu ongamele ubasuse inverted commas ngathi leyo nto emqakile kodwa-ke yebo zikhona bakhala ngazo ukuthi kahle kodwa overall nokuhlakozile. Nomzana uMelusi Xulu masibambe ngazibini ngexesha lakho ngalentsasa sibulele kakhulu ngokuxhobisa umlisela nomthinjana ngokuqhubekayo kwezopolitiko nakwezomthetho sibamba ngazo zozibini. Enkosi sisikholos. Right imbukeli we-Ekhaya Jikelele lowo ke besithetha naye nguye uMelusi Xulu osuka pha eDonda Attorneys njengoba lokhu umbukeli uthe wagxothwa ngokusesikweni uadvocate Busisiwe Mkhwebane kulandela kaloku ulwinzi lwaseParlamente oluthe kaloku lwamvotela ukuxhasa ukuba aphume esikhundleni kuquka kaloku naye umongameli welilizwe uCyril Ramaphosa kwekumbukeli sawungena ke kwisiqendu sethu sesibini okanye ke kwiyure yethu yesibini kodwa ke ngaphambi kokuba senze njalo masithi qhwi siyobhatala amatyala aqiniseka ugqusha lazi ubukele iEkhaya Jikelele apha ku DTT.